Head sõbrad, suur Prantsuse revolutsioon 1789. aastal püstitas järgneva deviisi: vabadus, võrdsus, venlus. Alul oli sellel veel neljaski sõna, surm, kuid see jäeti siiski võimu kindlustades kõrvale. Sellest deviisist sai esimese vabariigi loosung. Kui vabaduse ja võrdsuse ideaal on küllaltki arusaadavad, siis kolmas osa, venlus, võib jääda hägusaks. Venluse mõiste sisu selgitati siiski 1795. aasta kolmandas põhiseaduses kodaniku õiguste ja kohustuse osas järgmiselt: ära tee teistele seda, mida sa ei taha ise kogeda. Tee teistele jätkuvalt seda head, mida sa tahad sulle osaks saavat. ÜRO 1948. aastal vastu võetud inimõiguste ülddeklaratsiooni esimene artikkel ütleb: kõik inimesed sünnivad vabadena ja võrdsetena oma väärikuselt ja õigustelt. Neil on mõistus ja südametunnistus ning nende suhtumist üksteisesse peaks kandma venluse vaim. Tõsi, just vendlusel on läinud ajalus kõige halvemini. Üsna pea hakkas tööle giljotiin, mis raius ka vendade päid. Kõik ikka vabaduse ja võrdsuse nimel. Ma ei taha anda teile täna ajalutundi, kuid ajalugu kõneleb siiski väga ilmekat keelt sellest, kui raske on leida rõõmu osadusest. Minu osaks on täna rääkida Filippi kirja teisest peatükist ja just osaduse rõõmust. Eelmisel pühapäeval kõneles sellel teemal pastor Leo Paldre ja kõneles rõõmust kannatustest. Nagu teame, apostel Paulus oli selle kirja kirjutamise ajal, oli Roomas nii-öelda koduvangistuses ja ootus oma kohtuotsust. Ja niisiis kuulsime just sellest evangeeliumi levikust igas olukorras. Evangeelium ongi ju rõõmusõnum. See on nagu selline kuninglik sõnum, et Jumal on oma poja läbi vabastanud meid patust, surmast ja saatana väest. See on tõesti ja rõõmusõnum. Jumal on võtnud meid oma perekonna liikmeks, me oleme nüüd õed ja vennad Kristuses. Aga kuidas on vendlusega, usklike osadusega? Filippi kogudus, millest täna kuuleme, oli üks kaunemaid Uue Testamendi kogudusi. See oli paljudele rõõmuallikaks. Kuid Paulusele tundus, et selleks, et ta rõõm saaks olla täielik, vajaks seegi veel korrektuure. Aga kuulakem Filippi kirja autorit ennast. Filippi kirja teine peatükk, esimesed neli salmi. Kui nüüd on mingisugune julgustus Kristuses, kui mingisugune armastuse lohutus, kui mingisugune vaimu osadus, kui mingisugune südamlikkus ja kaastunne, siis tehke mu rõõm täielikuks sellega, et te mõtlete ühtmoodi, et teil on sama armastus, et olete üksmeelsed ja ühtviisi mõtlejad, ega tee midagi kiusuega auahnuse pärast, vaid peate alandlikkuses üksteist ülemaks kui iseennast, nii et ükski ei pea silmas mitte ainult oma, vaid ka teiste kasu. See on Jumala sõna. Nagu näeme, Filippi kogudus vajas julgustavat kui manitsevat kõnet. Julgustust Kristuses,
See on täna pühast vaimust kantud Kristuse keskne kõne ja lohutuste trösti armastuses. See lohutama tähendas siin sellist rahustamist ja pehmendamist, mitte kriitilistes olukordades õli tulle valamist. Meegi vajame ajal, kus hirmutamise ja kahtluste külvamisega on kerge populaarsust koguda, just võimet kirjeldada asju pehmemas, mõistumas valguses. See pehmem valgus ja Jumala armastuse ja alastuse valgus ongi Jeesuses Kristuses meile paistmas. See on kogudusliku hingehoiu alus ja algus. Kõige selle juures oli Pauluse jaoks oluline just ka osadus, vaimus ehk vaimuosadus. Pauluse jaoks oli endast mõistetav, et kristlaskond on vaimust täidetud. Rooma kirja 8. peatükis 9. salmis ütleb, kellel ei ole Kristuse vaimu, see ei ole tema oma. Vaimu osadus seob meid tugevamini kui rahvuslikud, kultuurilised ja muud sidemed. Esimese Korintuse kirja 12. peatükis 13. salmis ütleb ta, me oleme kõik ühe vaimuga ristitud üheks ihuks. See on Kristuse koguduseks. Lõpuks tuleb positiivsetest omadustest nimetada ka südamlikust ja kaastunnet. Eks tõeline kaastunne olegi seotud südamlikusega. Filippi koguduses selline atmosfäär ka valitses, kuid peab ütlema, et alati on kasvuruumi. On ämmastav, et isegi sellises keskkonnas tekis probleeme. Probleeme ühtsusega, niisiis kus valgus seal varju. Võiks ju isegi küsida, kuidas saavad sellised omadused nagu isemeelsus, kemplemine ja auahnus veel Kristuse koguduses esineda. Filippis oli erinevaid kogudusi, nii-öelda kodugruppe. Kõigil neil oli hea suhe oma ülevaate Paulusega, kuid erimeelsused ja rivaalitsemised esinesid just teiste kodugruppide ja nende juhtidega. Apostel Paulus nimetab ka mõned sisemised põhjused ja üks nendest on isemeelsus. Oli neid, kes olid enam huvitatud oma gruppi kui terve koguduse arengust. Nii oli raskusi koguduse kui terviku ühtsusega. Tulemuseks olid omavahelised kemplemised. Iga kodukogudus püüdis eriliselt silma paista. Nende enda tunnustatus oli tähtsam kui koguduse kui terviku tähtsus linnas. Niisiis peeti ennast teistest ülemaks. Meiegi peame end vahel teistest paremaks, kas või näiteks piibli tundmises või oma vagaduse praktiseerimises. Ja nüüd apostel teeb mõned ettepanekud olukorra parandamiseks. Tehke mu rõõm täielikuks. Esiteks, pidage alanduses üksteist ülemaks kui iseennast. Alandlikkus oli kreeklaste jaoks midagi orjadele, kuid kogudus pidi selles osas olme võimeline nii-öelda looma vastukultuuri. See ei ole kunagi olnud ülesanne kergete killast, sest iga inimene on ju originaal ja originaalid otsivad populaarsust ja tunnustust. Ja rahvas otsib eeskujusid, kellega end samastada. Paulusega kutsub vaimulikult sügamale minema. Ta lõpetab selle sõnumi algkogudusliku hümniga, kus toob meile kõigile eeskujuks Jeesuse Kristuse. Filippi kirja 2. peatükk 5-9 salm kõlab nii. Mõtelge iseenestes seda sama, mida Kristuses Jeesuses, kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus iseenese olust, võttes orjakuju, saades inimese sarnaseks ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas iseennast, saades kuulekaks surmani,
pealegi ristisurmani. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime. See on Jumala sõna. Just siin kohtume me kristliku sõnumi nii-öelda tuumaga. Selleks, et meid päästa, võttis Jumala poeg orja kuju, sulase kuju. Ta alandas siis ennast ristisurmani. Vana Rooma literaat Cicero on öelnud, jäägu risti nimetamegi kaugele mitte ainult Rooma kodanike ihust, vaid ka nende mõtetest, silmadest ja kõrvadest. Muidugi ei pidanud ta silmas Kristuse risti, küll aga risti löömist kui karistusviisi. Elame ajastul, kus ülimaks väärtuseks on eneseteostus ja edukus. Ära karda olla ainulaadne, see on sinu edupant. Kehtesta ennast igas olukorras, armasta iseennast, kuid samas oleme me sotsiaalsed olendid, kes vajavad positiivsed suhted ja tunnustust. Me vajame toetavat osadust. Uurimused näitavad, et positiivsetes suhetes elavad inimesed on parema füüsilise tervisega ja elavad kauem. Tegelikult on aga hirmutav. Inimeste vaimne tervis pole olnud kunagi nii halb kui praegu. Ilmselt kõike mahu edukate Marjamaale. Mis meid siis aitaks? Paulus aga ütleb meile, mõtelge isenestest seda sama, mida Kristuses Jeesuses. Tema valik oli teenimine ja kuulekas kannatustee. Oleme me selleks valmis. Paulus ütleb salmis 13, Jumal on see, kes teist tegutseb, et te tahate ja toimite tema hea nõu kohaselt. Tehke kõik nurisemata ja vaidlemata, et oleksite laitmatud ja puhtad, veatud Jumala lapsed, kesed põikpäist ja rikutud sugupõlve, kelle seas te paistate nagu tähed maailmas pidades kinni elusõnast. Ja sõbrad, maailma parandamise katsed jätkuvad. Kaase suurim probleem on, kas individuaalset vabadust ja eneseteostust propageeriv ühiskond on ka jätkusuutlik. Ja ei ole juhus, et kui Saksamaa 1940. aastal Prantsusmaa okupeeris lõi Marcel Petain vabaduse, võrdsuse ja vendluse loosungi asemel uue loosungi, töö, perekond, isamaa, mis oli Vichy Prantsusmaa deviisiks. Aga meie riik on taevas. Meie kuulutame rõõmusõnumit päästjast, kes tõi vabaduse, võrdsuse ja vendluse. Kuidas siis eristada meie ja nende loosungit? Väga lihtsalt, kui ülestõusnud issand ilmub, on ta kätel ja jalgadel alati naelaarmid. Tema näitab meile Jumala sulase Eebed Jahve teed, üksteise teenimise ja toetamise teed. Paulus aimab ette, et see tähendab tallegi kannatusi, kuid ütleb siiski, ma rõõmustan ja olen rõõmus koos teie kõikidega. Nii samuti siis rõõmustage ka teie ja olge rõõmsad koos minuga. Aamen.